enw i di Richard a dwi'n prif weithredwr sefydliad cymunedol Cymru. Enw fi ydi Eleri Adams a dwi'n pennaeth cyfathrebu a marchnata i sefydliad cymunedol Cymru. Mae siarad Cymraeg yn bwysig i fi, mae'n rhan o pwy ydw i a sut ges i fy magu. Ges i'n addysg ysgol i gyd yn y Gymraeg, a symud i brifysgol a gweddill yn addysg yn Saesneg, ond mae'n rhan o'n hunaniaeth i. Dwi o Gymuned Cymraeg yn Gogledd Cymru, a mae'n part o sut dwi'n gweithio ac yn bod. Mae siarad Cymraeg yn bwysig i fi oherwydd mae'n rhan o mywyd i. Mae o'n wneud i fi deimlo am wedi'n perthyn i genedl. A mae hefyd wedi newid sut dwi'n gweld y byd, dwi'n meddwl. Dwi'n gweld pethau'n wahanol, a mae wedi agor lot o ddrysau i mi broffesiynol ac yn bersonol. Iaith Cymraeg di siapio bywyd gwaith fi, mewn lot o ffyrdd. Dwi'n ymwybodol yng Nghymru bod ni'n gweithio cynulleidfaoedd dwyieithog, a dwi'n gwybod bod bwysig ydy o'r gallu cyfathrebu yn y ddwy iaith yn effeithiol. Mae'n i cyn gweithio yn y sector elusennol, ni'n gweithio yn y byd papur newydd yn y Gogledd ac yn De Cymru, a dwi'n gwybod mor bwysig ydy i bobl gyfathrebu yn yr iaith maen nhw'n gyffyrddus efo fo. A o ran darparu gwasanaethau, gymaint mwy effeithiol ydy os ydych chi'n gallu cyfathrebu mewn ffordd gynnes agos efo pobl, a mae dewis o iaith yn rhan pwysig hynny. Mae siarad Cymraeg wedi newid yn haith proffesiynol a personol i ni. Dwi'n meddwl bod o wedi agor drysau i mi, yn sicr fyswn i ddim yn swydd fi rwan, neu yn unrhyw un o'r swydd dwi wedi cael heb yr iaith Gymraeg. Mae o hefyd wedi newid sut dwi'n gweld hygyrchedd a chynhwysiant, oherwydd dwi eisiau sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn gyfartal i'r iaith Saesneg. Mae hefyd wedi agor drysau i mi'n bersonol o ran cyfarfod ffrindiau ac wedi ehangu ynghylch personol fi a ynghylch proffesiynol fi wrth i fi siarad efo rhoddwyr yn gwaith a'r cymunedau rydyn ni'n gweithio gyda. Dyn ni'n sicrhau bod yn cyfathrebu ni gyd yn gyfartal, yn Gymraeg ac yn Saesneg, di un ddim uwchben y llall. Mae o hefyd yn bwysig dyn ni yn elusen cenedlaethol, a mae'n bwysig bod ni yn dangos pa mor bwysig ydy'r iaith Gymraeg, achos mae'n rhan o'n hunaniaeth ni fel brand, a mae o hefyd yn rhan o'n hunaniaeth ni yn genedlaethol. So ni hefyd yn deud o ran yn cyfathrebu ni yn bersonol, o ran tasgau dydd i ddydd, wrth gwrs mae'n gwefan ni yn Gymraeg, mae pob dim dyn ni'n neud yn allanol yn Gymraeg, yn gwaith cyfryngau cymdeithasol ni. Dyn ni hefyd yn sicrhau bod y tîm yn cael gwella i sgiliau Cymraeg nhw. Mae gennym ni ddysgwyr yn y tîm, mae gennym ni iaith gyntaf Gymraeg, a mae'n rhywbeth sy'n bwysig i ni helpu pobl datblygu. Cos dwi'n meddwl bod o'n helpu ni gysylltu efo'r cymunedau dyn ni'n gweithio gyda. Mae rhai pobl wrth gwrs yn hoffi siarad Cymraeg fel iaith gyntaf nhw, a mae'r gallu i ni fel tîm i hyrwyddo hwnna a cefnogi pobl i ymgeisio yn y iaith cyntaf nhw yn holl bwysig i ni gyd. Broses o geisio am grantiau yn y sefydliad yn beth amlwg bwysig iawn, mae'n ganolog i beth yn ei wneud, felly mae'n bwysig bod pawb yn gallu gwneud hynny yn yr iaith mae'n ddewis i wneud arno, so mae allwch chi wneud yr holl broses yn y Gymraeg neu yn y Saesneg, neu hollol hygyrch pryd bynnag iaith ydych chi'n dewis i wneud. A mae lot o bobl yn ceisio am grantiau yn y Gymraeg, a da ni'n gallu gweithio efo nhw mor hawdd fysa fo yn y Saesneg. Mae'n bwysig bod pobl yn gallu ceisio yn y Gymraeg. Da ni'n gwybod mae'n lot o elusen a pobl yn gweithio yn y Gymraeg, felly fysa fo'n annaturiol iddyn nhw fod yn ceisio am grantiau yn y Saesneg. Felly da ni eisiau gwneud yn mor hawdd a fedra ni bobl. Da ni'n parchu'r ffaith bod pobl yn gweithio yn y Gymraeg. Felly wrth gwrs mi ddylsyn nhw gael y gallu i geisio am grantiau drwy'r ni yn y Gymraeg. Da ni'n eisiau fod yn cyfieithu ac yn gwneud pethau'n anodd i bobl. So mae'n jyst rhan hollol naturiol sydd da ni'n gweithio. Mae hwn yn gwestiwn anodd, ond fy ngair dwi'n hoffi fwyaf yn Gymraeg. Mae'r rhwng dau, ond dwi'n meddwl mae hiraeth fysa un. Mae'n anodd iawn dwi'n meddwl cyfieithu hiraeth, ond longing allan fysa fo yn Saesneg, ond mae'n rhedeg yn ddyfnach na hynny. Mae'n rhywbeth sy'n bersonol dwi'n meddwl, a mae'n taro adre. Ac wrth gwrs, dwi'n gorfod dweud yr un yma, ond mae cwtch yn hollol unigryw. Mae'n neisiach na cydl. Mae'n rhywbeth neis a cynnes amdano fo. Dwi'n meddwl bod o'n
poeni ar y map hefyd. Dwi'n siŵr bod lot o bobl wedi clywed am Cwtch Cymraeg. Gair Cymraeg gorau fi, arbennig, achos mae o'n air unigryw Gymraeg, mae o'n dal chydig bach o angerdd yno fo, a hefyd mae o'n galluogi ni ganolbwyntio ar bethau da, enghreifftiau da, yn enwedig yn y sector elusen. Mae'n bwysig bod ni weithiau'n siarad fwy positif am gwaith elusen yna, yn enwedig tu allan i Gymru, lle da ni weithiau ychydig bach yn ddim ymhongar, dwi'n fwy positif am beth ni'n gwneud.